membersihkan kotoran dari kandang burung kenari. Kita siapkan wadahnya. Biasanya saya menggunakan scrub seperti ini. Biasanya ada teman-teman yang mencuci bagian bawahnya pakai air ya, tapi saya kurang suka karena memang semuanya ini menggunakan kayu. Takutnya kalau kena air bagian bawah yang triplek ini nanti bisa melengkung atau bengkok. Untuk itu saya membersihkannya secara kering saja. Kita siapkan tempatnya, itu kotoran, terus kemudian yang atas kita ambil, kita bersihkan biasa saja. Sampai bersih. Paling enggak saya melakukannya 3 hari sekali. Ada juga yang melakukannya setiap hari karena memang untuk burung lumba harus bersih ya, takutnya nanti jika tidak bersih kakinya bisa kena jamuran. Ini sudah bersih, kita masukkan lagi. Kita ambil yang bawahnya. Nah, ini kotor, banyak kotorannya. Kita bisa membersihkannya seperti tadi. Ya, jika sudah bersih, kita bisa memasukkannya lagi, sehingga untuk bawah atau tempat kotorannya bisa awet, tidak terkena air seperti itu. Nah, ini burungnya kebetulan F1 ya, pakai ring. Dia baru makan sai putih. Terima kasih.